Og það kvöldið Ingvar hafði eftir leikur afturöldingar og stjörnunar fyrstu deild í blakki kvenna og liðinu að gera sig klára að koma inn á ég heiti Eggert Marnarsson og leikmaður á Fylki og þessu sinni verði bara einn hérna í kvöld Þannig að það geta orðið svona smá viss þagnir að menn ég átt að mjóði hver hvað. Víglana byrjar Læsileg vörn Víglinu Fín að lauma vel berga Æja, hann Klikkaðu aðeins á henn Ljóðstu stúl konum Þetta smass hjá Hjördísi og yfir hinum með hinn Nei, ekki gengur þetta nú alveg nóg vel hjá Hjördinni í byrjun Það 3-0 fyrir afturöldingu og enn Víglina í uppgjöf. Fínar uppgjöfur. Já, vel gert. Það glæsilegt. Þarna vorum telma með gott smass hávörn út. Þarna fekk stjarnan sitt fyrsta stig. Sjöfnið mótaka og telmu en nú heldur sér búin átta með á þessu byrjunarlið hjá afturöldingu nummer eitt telma Petrastóttir og svo Velína Apostolova nummer þrjú og nummer fimm Miklena Apostolova og síðan Guðrún Sveinsdóttir nummer sjö, Auður Jónsdóttir nummer átta, Saharína Filipova nummer ellefu Og hjá stjörnun að Hjördís nr. 3, Nikol Jóhansson nr. 5, Laufi Hjartardóttir, Hjartardóttir líklega nr. 6, Ástildur Gunnarsdóttir nr. 7, Rósa Dögg, Ægisdóttir nr. 9 og Hildur Rut nr. 17. Þetta var glæsilegt massa Hjördísi. Það ég ekki við þetta, afturöldingar stelpunnar. Staðan 4-6. Afturöldingi vil. Og Hjördís fyrir uppgjöf. Fín móttaka.
Adesso con il mio pentuti. Það var smá sút líka. Sarina fyrir uppgjöf. Ljómandi framspil. Á, glæsilega gert. Þetta voru Nikol sem laumaði blokk út. Og Hildarud er í uppgjöf. Já, beint út. Telma í uppgjöfinni fyrir afturöldingu. Hjördi stökkur á móti. Lilja náði ekki ná þessu niður í inn á völlin. Aftur gefi Telma upp. Ekki gegn móttakinu og frelsingjanum þarna. Það vel gert. Vel gert við velinu. Dæmi Jóhannes net á hana. Hún ekki alveg sátt í það. Hún heldur að hún bara snert neðri strengin. Þetta á það ráðum sínum og já, endur taka. Eftir. Það var rétt ákvörðun. Það var svona vafasamur dómur. Og Telma gefur upp. Þessi var nú held ég bara aldrei yfir netinu. Nú. En dæmi lefur net. Það var okk. Þann 10-7 fyrir afturöldingu. Þann gefur Telma upp. Fínar uppgjör hjá henni. Hafna hefur hún hjörði stíð á línuna. Hún í afturlínu og má ekki smassa fyrir ofan nett framma við þróknarlínu. Þannig að hún hefur stíð á línuna. Þess að dæmir hann á það. Þetta var virkilega vel gert að mjög lemma. Kjöri tækifæri, enginn að fylgjast með henni. Æja, þar kom að því. Svona, 7-13, afturlending 13. Stjarnar með 7 stig. Já, þetta vel gert. Þessi var leiðin inn. Hjördi slemdi
fingri í hann og sló hann út framlindan yfir en það fyrir vel lína í uppgjöf vel gert þetta var Hjördi síndist mér Fínu upp hefur ástildi og Jóna í fína smaskóð blokk og tekur hann til bara sem lauma í staðinn Ná, Hjördi skefði það nú ekki og stuttur á miðina fínt vel gert Á, þarna var nú skynsælega gert hjá Hjördi sig því fína lauma hann inn á miðina Með stöðun í deildinni þá ætti þessi leikur að geta orðið jafn og spennandi afturöldingar í þriðja sæti með 25 stig en stjarnan í fjórða sæti með 21 stig Nei. Þetta glæsilega gert afturlínusmass já, illa tíma sett hávörnin Draf boltan hann á leiðinni niður. Þá var engin til að taka móti honum. Hóper. Guðrún í uppgjöf fyrir afturöldingu og staðan 16-9. Nei. Þarna. Sá hún aðeins á verðinum hún ástildur hjá stjörnunni. Nei, það svo löng móttakan. Fín hávörn. En, það maður net sínis mér. Þessi naumlega úti. Lilju Það horfir Vel útfarað uppgjöður Það fara erfiðan stað Þannig að milli 1 og 2 Það svolítið erfitt að fá móttökuna á góðan fram að uppspila nú þeirri stöðu. Getur verið pínu blint horn. Og þá mikilvægna komin í uppgjöf og staðan 20-10 fyrir afturöldingu. Þannig þátt fyrir góða spretti þá var hjá stjörnunni þá var aðeins svo mikill munur. Já, talsverðu munur á liðunum í stigum Þetta var vel gert því afturlínu smass hjá hann í Það, ég rauglunum bara nöfnunum með saman þannig Þú vonum við fyrirgefist það Þetta var nú rósadögg í uppgjöf Vel gert, jæja, nú var fín sókn. Auður Jóns fer í uppgefuna. Nei, þetta hundinu flokkast sem mók.
og Leifur sammála með því. Hittmas, flott uppspil hana. Ah, já, þessi blokk út, syndist mér. Ah. Nei, inni segir... Segir Leifur, mikið sammála. Kannski sé þetta betur. Hjördis í uppgjöf. Hann enn tíu stiga munur. Og nú var hann 11 stig. Þá skipting hjá stjörnunni. Út að fer hún Ásthildur og inn á Brynja Ólafsdóttir sínis mér. Og annar skipting, það Nicole sem fer út af og inn á kemur Isabella. Þannig að fá okkur hann sem breytum blóðin á vellinu sjá hvort það gangi betur þetta ekki alveg að ganga nóg vel hjá þeim meðan að afturöldingarspili gengur fínt fín móttaka í Hjördísi þá sló hún í antennuna með út fyrir ekki má það nú En þá staðan 24-12 fyrir afturöldingu og það geta klára hreinuna núna. Það var vel gert. Fýt, massalli. Glæsilegt. Já, ekki var hættan að sýra. Hérna. Kláruðu þar fyrstur hreinuna. Og hún fór 25-12 fyrir afturöldingu. Þannig að fín hrinna hjá afturhildingu en það með aðeins gera þessi í brók stjörnustelpunnar það gera þannig örugglega Emil höfður ábygglega eitthvað í pokkahorninu til að miðla þeim í leikliði leiðum við tónlistin aðeins að rúla og losna við blaðir í mér í smástund Já, þá reyna nummer 2 að hefjast. Byrjunarliði þér óbreytt nema hjá stjörnunni Isabella núna í byrjarinn á. Það stjórnustelpunnar að fara að sína sitt rétt andlit. Ráttur enda góða spretti, var ekki það. Afturhelding ótti bara svör við
flestum þeirra aðgerðum, fannst mér. Já, já, þetta glæsilegt. Þetta var... Og Miglena uppgjöf. Gengur ekki alveg. Það setja smá meiri innbyttingu í móttökuna. Já, fín barata þó. En náði ekki alveg að slúta því. Það 3-0 fyrir afturheldingu núna. Fína móttaka. Það svo stutt uppspilið þarna. Það var lágt. Það kom fyrsta stíð. Já, stjörnunni þá var afturölding sem að... Nei, það er ekki við þegar. Ástildur allega að segja sem að... Skoraði. Já, þetta vel gert. Þarna náði Isabella að smassa fram hjá Hávörninn og Benji Kolvið. Þá voru hann Rósa Dögg uppgjöf, fín uppgjöf, flöt og fín. Nei. Emil ekki alveg sáttu við að gratis boltinn skuli fara svona. Þetta fínt, þetta inni. Og Hjördís kom ekki upp. Staðan 5-3 fyrir afturhaldingu. Vel gert, skorra ás þarna. Ekki mjög fast en á hárættan stað. Og annar ás. Þetta er verið að klára svona bolta, koma þeim bara yfir. Ó, fín móttaka. Fínasti smassan það. Flott. Læsi litið Nikol. Tók blokkin boltan bara með sér niður. Það var Ástildur í uppgjöf og nú er staðan jöfn 6-6. Svolítið annað heldur en fyrstir hinnu. Hjördís með afturlínismass og það hefur verið aðeins úti. Ekki var þannig mikið. Telma fyrir uppgefuna fyrir afturheldingu. Góðar uppgefur hjá henni. Fínt smass hjá Lilju, veitti það hann í blokkinni í hávörnina, nei í netið.
Isabella fer í uppgjöf. Og þetta var nú ekki alveg nóg góð uppgjöf. Þá gefur Velína upp. Það góða móttaka hjá Filippóu. Víts massana hjá Auði. Þetta fín barata. En Jóhannes vildi meina hún hefði skellt sér hann í netið. Hún ekki alveg sammála. Þá tek, hei. Nikóli uppgjöfunni. Nei, skorur ás. Létt uppgjöf. Aðteklinn ekki alveg nógu mikil og góð. Guðrún kemur þessu örugglega yfir bara. Hjördís massar vel í blokkina og Og auður, það var fín blokk, fín hávörn. Já, já, aftur góð blokk, þetta inni. Nei. Enn við ósammála í og lefur. Það kannski bara vegna að segja, ég með gleraugum mín hann ekki sín. Markus Massi hjörði sig fín hávörn. Já, já, það erfitt að verjast þessu. Vel gert í auði. Þetta allt í járnum, staðan 9-10 fyrir Aftureldingu, eða 9-11. 11-9, já, já, Afturelding í uppgjöf. Stilla svo upp á ný. Þetta var góð tilraun. Nú tekur Emil leikhlé. Stöðin í 12-9 fyrir Afturveldingu. Það alltaf að sjá til stjórnunar þeirra bláklæddu í þessari hreinu. Mættu mun ákveðnir til leiks og hefur verið að gera mun betri hluti. Það mikið eftir að þessu en þá. Guðrún í uppgjöf. Þetta vel gert í hjörðu sem tökur boltan aftur sjálf í lávörninni og enn massa nýtaði sér að slá blokk út. Þetta erfitt að verjast þessu, þetta gott, sterkt vopn. Lilja í uppgjöfunni, fín uppgjöf. Þetta glæsilegt. Ó. Svona næstu í glæsilegt allavega.
Ég sýnist ég þurfur að vera að fara að skipta gleraugu því að ég sé alla þessa bolta inni sem að leifu segir þessi úti. Já, glæsilega gert, vel útfært Lilju. Sá þarna auðan blett og ákvaða notan. Fín uppgjöð þegar Rósu. Nei. Já, hún áði að slá aðeins í blokkina, þannig að þetta afturölding vinnur boltan. Já, veist að hann 13-11. Já, já, það. Þetta fínt. Það allt að koma hjá stjórnum. Það líklega verið Isabella sem að kláraði þetta. Já, þessi fór aldrei yfir netið. Nú, hérna. Þetta var skemmtilegt. Má kannski segja að þessi hefur svolítið snúnar þessar snúni sjöfgefur hérna hjöldi þessar. Þetta var fína móttaka. Á já, vel bjargað, góð baráta. Já, skilum skynsanlega yfir. Og, nei. Þetta fór ekki alveg svona auður ætlaði. Þann gefur Hjördís upp og stjarnan komin yfir í 15-14 og núna 16-14. Fín lauma og ná að komast fyrir já, ég glæsilegt smass og það er Isabellu hún að koma sterk inn í hrinn nummer 2 enn gefur Hjördís upp hún áttu að vera tækifærið þar fyrir þar að gera góða hluti Já, já. Og emmitt smassin hjá Nicole. Hún drúfið að smassa og láta hávörðin að sjá að setja boltan út. Og aftur línu smass. Tæp á línunni að slapp. Gratis, þetta vera léttur Það er fínur hávarnir hjá báðum liðanum Það er ekki margi boltar sem fara bara beint yfir Hanna klikkaði það Þetta var fín sérpa Góð bara að tekja vegna netsins Þann núna afturölding 15 og stjarnan 18. Fín miðismass. Já. Þessi er aftur pínu lakari. Þetta var hann
á Vellína sem hann sló hérna langt út. Og Ásthildur í uppgjöf fyrir stjörnuna. Skynsamlega gert. Já. Þetta nú létt. Þetta glæsilegt. Svona og nýta grættisboltana. Ekkert með heim með það, skilja þessu bara í gólfið. Og það núna 25 fyrir stjörnuna. Þetta lítur bærilega út hjá þeim. Fín uppgjöf, einn ásinn henn. Þannig voru búin að dæma hennan úti, stúlkotar hjá afturveldingun. Það var rangur dómur. 21-15. Já, já, þetta glæsilegt. Sló hérna línuna, en Lilja vildi meina að hann hefði nú nært antennuna. En ekki var leiður saman á þín. Já, vitlu skipting. Nei, mjög skilningur hjá dómarunum, hann endur tekur. Þetta var það. Fína uppspil, hún hafði ekki alveg nýtt að sér að tímasetningin alveg ekki alveg nógu góð. Staðan núna 18-21, stjörnunni í vil. Þetta glæsilegt. Nei, hún fiskaði Lilju í netið. Það fara að vera ansi jæmt, 19-21, tveggjast ég að munur. Afturölding að sækja sér verið. Nei. Þetta pínu erfitt, aðja, hérna. Bjarga þessu vel. Þetta. Gekk ekki alveg, nú var Hefnum pínlítið með afturöldingu en þá bara einstins munur 21-20 fyrir stjörnuna og Emil tekur sitt setna leikli í hreininni Telma er komin í uppgjöfuna. Fínasta móttaka. Það vel gert. Nú. Nú góð barátta. Hjördis með afturlýsinsmass. Auðun að bjarga. Á, það var límskulega gert hjá henni í Vel línu, þannig að lauma henni mitt í fingur góman á blokkinn á móti og þeir mistu boltan út af. Þá jafnt, 21-21. Ja, ekki lengur. Þannig að gaf afturhelding stjörnum eitt stig. Thank you.
Það er fín Fín barata og svo hvað gerist nú Já, það með góða móttöku Fín lauma, vel gert Þetta glæsileg barata Enn og hattur fær að blokka út Þarna fór það úr, þessi úr innri manneskinu og út í nærið því trýni og leif 22-22 var það þó nokkuð spennandi og vel inn að Apostolova komin í uppgefuna Nei. Þá afturhaldið komin yfir með einstigs forystu 23-22 Glæsileg móttaka og Lilja með fína smass Hjördi svo ekki ánað með þetta Það nú var staðan 24-22 aftur þetta hefði bara eitt stig til að vinna hinnuna og skulum sjá hvað Hjördi sér búin að gera þetta, Já, glæsilegt Liljan á að búa til stig úr þessu og það liti nú ekki bermilega út Vel gert hjá henni Háttur Nikol í uppgefuna Úf, já, já, glæsileg Þessi var nú held ég á leiðin út sko. En hún náði jafna 24-24 Afbygglega Sveta pínlíti Þessi var tæpur Glæsilegt Það Já, já, Hjördís klikkar ekki svona færum Velgi að sló inn fyrir blokkinn á Það reyð ekkert við þetta í lágvörninni Næja, þá þarf stjarnan ekki með eisti í staðum 25-24 Glæsilegar uppgjafir Já, vel gert Já, já, Lilja skilja þessi flott Já, fjórið þetta beinti nett þarna Á jöfnuðu stjörnuselfurnar Þetta var flott bara til hjá þeim Og Fín hrýna hjá báðum liðum Þá er staðan 1-1 í hrýnum Þannig það var eins og við máttum búast Stjörnuselfurnar komið tilbaka
ekki veit ég nú hversu vel dómararnir sjást í mynd en ég var ekki búin að nefna það á nafn en ekki kynna það formlega en ef að dómarinn í hásættinu sést þokkalega þá ætti að flestir að þekkja makkarsipun á Leifi Harðar og niður á gólfinu svo aftur Jóhannes Stefánsson Þá seinna nummer 3 hundabili hefjast og afturöldin byrjar uppgjöf og Míglenna gefur upp Þetta yfirveguð uppgjöf Annars svaf lávörðin aðeins á vörðinni á verðinum, hún sá ekki vörðinu, hún sá á verðinum Vel gert hjá Hjördísi Telma vel með hennar bolta og laumar og glæsilega eftir Það heldur greinilega náttúrulega bara að spila þessu upp en hún sleppti því bara klára þetta bara sjálf og stann 2-0 og Míglenna gefur upp eru lúmskar uppgefur hjá henni já mók eða færsla á og Emil tekur strax leikli hún líst ekki alveg okkur þróunina í þessu Hún lætur aðeins í sér heyra og með hana Þetta apostol aðeins rólir í hinum einn Lætt sinna að ég sína mér svona látbræði hvernig að haga sér þarna Stelpunnar hans Það kannski alltaf að segja stelpunnar hans ég hann með þarna á þarna eina þrjár stelpur eina konurindar og svo eina tvær dætur það helmingurna liðin í afturöldingu sem inn og núna einmitt fjölskyldin hans þarna staðan hún í 4-0 Ljómandi vel útvert Nú staðan hún 5-0 ekki gott að byggja mikla sók ef framspili ekki betra þetta það svona vantar að svipaða hjá stjörnunni, það vita hann sjálf að vera gera allt til þess að bæta það Nú staðar hún 6-0 fyrir afturöldingu Þetta aðeins svo fast á netið, þétt á netið Vel gett við því Og nömmlega úti, svona cirka fett Það var hreint út Þetta nú ekki staða sem ég áttu vona á ég að yrðu uppi. Nei, það gengur hvorkinn rekkur hjá hún. Bláklæddu.
Já. Þarna fengu loksins fyrsta stigið sér stjarnan. Og annað stigið. Það nú 2-8 og að taflan sín nú 9-1 þá hann ekki alveg rétt þannig að nú eftir staðan að vera orðin 10-2 nei 9-2 ekki 10-1 það einhver ruglingur hann það rétt reyndar á Fletti spjaldið rétt en það nú. Þetta allt að koma heim. Staðan þá 10-2. Þetta ekki vil. Það nú komið sér fína móttaka. Og já, þá kláraði hann líka. Þetta var Isabella sem að massaði hennan. Beint í gólfið. Hjördis fyrir uppgefuna. Full lágt uppspilið en Helberga, já ég að glæsilega gert afturlínu smass, bind í golf fjögur tíu stanurinn Rúna laumar afturlínu þarna heldur að myndi smassa voru ekki alveg klárar í það myndi gefa það eftir gott stig ekki hversu gamla upplýsingarnar stigasko leikmann er inn og blý ég var reyna að ná því inn ná mér í fróðleik í dag en líklega þá voruði einhverja daga að vikna gamalt þannig að þeim er þær sem eru inn á núna þá er Hjördís í stjörninni stigahæst með 130 stig samtals en auður annað hins vegar kemur svona fast á hælæðinu með 110 stig Þetta var glæsilega smass. Þetta var beint út. En svo heitir það líklega glæsilegt smass, ekki glæsilegur. Það skellurinn sem glæsilegur. Og það skipting hjá stjörnunni. Inn á kemur Brynja og út af fór Nicole, sýndi mér. Það hann 13-5 fyrir afturheldingu. Aftur vel gert fínt smass fín vörn og glæsilega gert Fín lauma. Það
Það gengur allt upp í afturöldingu núna. Það aftur konum með svipaða stöðum sem voru í fyrstur hinninum og 11 stiga munur á liðunum. Sautján fimm, þetta Það eru hillum hornar stjórnastelpunar í okkur á blikinu. Og Isabella í uppgjöf. Fín uppgjöf. Þetta vel gert til Lilju. Fín samspil hjá henni og Rósu uppspilara. Jó. Hann úrlaðist það út. Átján síðust aðeins þeirra vel innanferði uppgjöfuna. Fín uppgjöf enn einn ásinn. Klókar þessir uppgjafir sem að gefa upp hann í milli 1 og 2 það alltaf, þetta svo blint hot fyrir uppspilarna að fá alltaf boltan hálfpartinn á hliði á bakið á sér gerir honum erfiðara með að sjá hvað smasherrarnir eru að hvað þeir eru staddir Þannig að Apostol og veit greinlega hvað kemur upp uppspilar hann ítla. Spilar og það. Það staðan núna 21-8. Afturelding með tögl og haldir í þessari sinnu. Það bara að fara að slaka hans á. Brynja skorað þarna beintur uppgjöf. Og aftur. Tíu, 21 staða núna. Fína móttaka. Við kynntum miklan og hún gerði smá mistök svo þetta boltan of nánast yfir netið það tók þar þar niður í hávörninni Guðurinn okkar aldrei séð sér þennan bolta Ná, vel gert í auði Ísabella náði ekki að verðast þessu 22-11 og staðan þeirra Guðurinn fyrir uppgjöf Já, þess að vinni. Já, vel gert til Lilju.
fína hávörn. Bjarnan er ekkert á baki dottinn. Sem gott. Það verið að spila í sig smá baráttu. Þá var reyna sér nú öllu líkittum töpu þá var að gera bæta í. Koma svo með réttu huga fara inn í fjórðu hrinuna. Vel gert. Þannig skoraði auður 24. Stigið. Það 10 stiga munur. Það vel gert. Fínt smass. Og skipting á stjörnunni. Út að fer hún Rósa öspilari og inn á kemur hún Hilda Rut. Númer 17. Hún fer beint í uppgjöfuna. Jó. Hún kláraði rinnuna með stæl. Það þessi hérna fór 25-15. Skápin sinn og finnur nýtt meðalhanda selponum þannig að það náu að hala inn næstur hinnu Þá við voru hrinnan undanbæla smell í gang. Það miklu léttar yfir stjörnusenpón núna. Það voru fannir að dansa hana í lok leiklesins. Það fínt, góð sviti. Það sýndu áðan að það alveg karakter að koma tilbaka þó að það hafi lent. Hann sé illa undir þarna í fyrstur hinni, hún tapast með einhvern undabil 10 stigum og svo tók hún það næstur hinni bara ekki örglega, segi hann og kannski ekki, þegar slökkuð hann sá hann undir lokinn, það fín bara átt á þar en svo
Rúlaði afturhelding yfir þar í sérinu nummer 3 Það nú að sjá hvað hvað komið til með að gera Þetta byrjar að krafti Já, já, þetta fínt, þetta allt annað Nú var skora Ásthildur fyrsta stigi þarna fyrir stjórnina á miðjunni Lilja í uppgjöfinni Fínu uppgjöf Já, hann að vant hann að þessu búið vörðinu aftur og þetta var ekki fast En, árangur sitt 1-1 Mikluna í uppgjöfinni Það vel gert í auði Það vantur aðeins að vísa lóunum inn á við Bóttin nömmlega út af Og miskilningur Lilja áttaði sig Þetta vel gert Það aftur lýðins mass Þarna já Vel gert Þetta enda á rétta móta Það ótrúlega hvað þessi freistandi boltar eiga til að lenda beint í netinu að sjá hann að lauma bara boltið hann ansi látt hérna sló hann hann 3-2 fyrir afturhaldingu já, auður komin í uppgjöfana hins mér, já fín móttaka og vel gert í góparata þetta skynsamlegt hann að lauma hjördis það sem við vildum gera á þann og gera það vel Hanna naga aðeins í handakrikkana Þetta var vel gert Ná að bjarga þess á hans að stíga á yfir línuna Uppspilurinn gerði þetta vel Það heldum við tveggja stiga fórusti, 5-3 og Filip og skynsælega gert Já, já, vel gert þarna Skynsælega gert hjá Brynju og Ásthildur fyrir uppgjöfuna Fín uppgjöf Fimm Þetta var allir betri móttaka Glæsileg lauma hjá Telmu Þarna var hann ekki alveg klárun afstildur í móttökuna Telma heldur áfram að gefa upp og staðan 7-5 fyrir afturhaldingu núna og vel gert þetta þarf ekki alltaf að vera fast
átta við á 6 7 afturheldingu vel Brynjar í uppgjöfunni ja fín móttaka og glæsileg barátta fín barátta þarna Líklega gefur Stjarnan ekki missa þær og land frá sér. Það var vel gert fínt smass hjá og Lilju og ekki þetta síða. Já, þessu þetta varum búin að sjá út um Kristína. Staðan núna 10-6 aftur vildi ekki einhver fórskotti á þannig að seilingu sem að hávarða manneskjan fór yfir netið og tók boltan frá uppspilarunum þar sem að eðlilega fyrir hún sensin á því að spila honum upp sem hún alltaf reyndir ekki að gera Læði sig við hörkus massu og höfði sig og Emil voru áreitt að við þeirra að grunnur verður að vera til staðar eða ætla að fá stig og það svona helst náttúrulega móttakann og uppgjöfarnar Það já, fín baróta Þetta glæsilegt Þetta gerir Hjördís vel Þetta fína auðspil aðeins vatalega en þá bara nota á reynsluna. Þetta að jafnast að hann 11-9 núna. Auður sem þessi fín móttaka, fín vörn. Nei, þess, ok, það er, hún er greinilega komið við hann. Æ, þetta óverjandi. Tíu allavega, nú munurinn bara eitt stig en já Stjörnbjörnstjörnbjörn er náttúrulega ekki að tappa þessu 3-1 Ja, þetta vel gert Það stundum erfitt að verjast þessum smössum sem fara beint með línunni Þau koma að var sjaldan í hverjum leik, það er allavega jafna vel gert Þetta sá hérna sviðinni Telmu Þetta vantar hins að hans upp og það við hugsa niður eins og svo strák og kallaði það stundum Fína varnir að bóða að bóða Það gerir fyrir bóða Já, vel gert til það hér einu Þá tekur við Emil Leikli Stöðunni 14-10 fyrir afturheldingu
Hann ætlar að stappa í það stálinu því að það geta miklu betur heldur en þetta. Þar hafi sig verið að spila fínt en afturvelding bara aðeins betur. Það svona þeir telja drjúgt þessar uppgjafur sem að klikka. Miklunna gefur upp. Hjördís tekur á móti og Ástildur náði ekki að smassa þetta alveg. Þetta var vel gett til Telmu. Nei! Það 15-10 núna. Já, 16-10, afturlýtingar að herða tökinn. Það eitthvað eftir að bensín og tanknum hjá stjörnunni, það eftir að koma tilbaka hefði trú á. Á, já. Það vel bjarga fín barátta hann. Og aftur... Ætla. Það eðlilega þá treysta þær Hjördísi til þess að klára þetta en uppspilið þarna var ekki alveg nógu gott en hún náði ekki að vinna almenn úr þessu Það 17-10 Já, það smá hefnust inn pilli við þessu en stiga einhver síður Vel gert hjá Nicole, hún ófeiminu að berja þetta. Já, þetta hjálpa stjörnunni. Minka muninn í 5 stig. Rósa Dögg gefur upp. Fínar uppgjafur hérna. Æ, Rósa var ekki alveg sátt við þetta. Staðan 18-12. Glæsileg Howard. Fín lauma á Nei, það vantar aðeins upp og uppspil ná ekki alveg sóknunum. Nei. Þetta nokkuð gamlegu skarunum kent að sér nánast bara banna að vera fálma svona í bolta þegar líber og ná að vera þetta fyrir aftan að sópa þessu. En það stundu fristandi. Nei, miskilingur þarna hjá þeim. Brynni og Laufey. Það 20-12, þannig heldur að síga ógjáðu hliðina á stjórnunni. Þetta var vel gert. Það var innan með fínt smass. Og eins Telma, þetta var glæsilega gert. Snildar afgreisla. Þá auður komin í uppgjöfuna. Staðan 21-12. Stjörnir stjörnir alveg hellum hornar í augnablikinu. Æja, það nánu. Æja, þetta var erfitt að eiga þetta. Tíu stegar munur enn og aftur.
Glæsi Levert. Kristín alveg með á nótunum hann. Ah. Þessi var úti, segja dómararnir. Þjálfari Afturöldingar bentið henni þegar að boltinn var inni en 23-12 Vel útfært hjá þeim Afturölding stelpunum vel inn að kláraði þetta glæsilega og þá staðan 24-12 og geta Afturöldingar stelpunar klára leikinn Nei Það móast við Já, já, fínt Já Þarna kláraðist það. Síðasta smassi. Úr út. Þannig að þá hefur Afturölding unnið þennan leik 3-1. Nokkuð afgerandi í fyrstu og þriðju og fjórðu hrinnu. En svo komu Stjörnir stúlkunnar inn hann í annar hrinnu og unnu hanna með mjög fínu spili. Jæja, þá þessum leik lokið og ég fer þá bara halda á brott og kveði ykkur. Takk ykkur fyrir samveruna. Við kannski heyrumst og sjáum síðar. Bless og góða nótt.